dod o goniant mwyn dy dosturi ac mwyn dy drigaredd. A bydded y madroddion yn gena a myfyrdod yn calon yn gymeradwy ger dyfron di o arglwydd ein craig a'n prynwr. Amen. A mi nawn ni barhau i addoli ac i weddio wrth ganu yr emyn sydd fydd ar y sgrin mewn 2 munud. Bywhad y waith o arglwydd mawr dros holl derfynau'r ddaear fawr. Drwy roi tywalliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. Diolch Huws. Diolch yn fawr iawn am y canu yna yn un peth. Diolch yn fawr iawn i chi. Dwi am ddarllen rhan o'r wythfed benod o lyfr yr Actau, yr hanes hwnnw am Philip a'r eunuch o Ethiopia. Lle farodd angel yr arglwydd wrth Philip, cod meddai a chymerdaeth tua'r de i'r ffordd sy'n mynd i lawr o Jerusalem i Gaza. Ffordd anial yw hon. Cododd yntau ac aeth, a dyma ŵr o Ethiop, eunuch, swyddog uchel i Candace, brenhines yr Ethiopiaid, ac yn ben ar ei holl drysor hi. Yr oedd hwn wedi dod i Jerusalem i addoli, ac yr oedd yn dychwelyd ac yn eistedd yn ei gerbyd ac yn darllen y proffwyd Eseia. Dwedodd yr ysbryd wrth Philip, dos a glyn wrth y cerbyd yna. Rhedodd Philip ato, a chlywodd ef yn darllen y proffwyd Eseia, ac meddai, a wyt ti'n deall tybed beth rwyt yn ei ddarllen? Meddai yntau, wel, sut y gallwn ni, heb i rywun fy nghyfarwyddo. Gwahoddodd Philip i ddod i fyny ato ac eistedd gydag ef. A hon
oedd yr adran o'r ysgrythyr yr oedd yn ei darllen. Arweinwyd ef fel dafad i'r lladdfa, ac fel y bydd oen yn ddistaw yn llaw i gneifiwr, felly nid yw'n agor i enau. Yn ei ddarostyngiad, gomeddwyd iddo farn, pwy all dreithi am ei ddisgynyddion, oherwydd cymerir i fywyd oddi ar y ddaear. Meddai'r eunuch wrth Philip, dywed i mi, am bwy y mae'r proffwyd yn dweud hyn? Ai amdano ei hun, ai am rywun arall? Yna agorodd Philip i enau, a chan ddechrau o'r rhan hon o'r ysgrythyr, traethodd y newydd da am Iesu iddo. Fel yr oeddynt yn mynd rhagddynt ar ei ffordd, deithant at ryw ddŵr, ac eber eunuch, dyma ddŵr. Be sy'n rhwystro i mi gael fy medyddio? Ac ar wylod y dudalan, mae yna ychwanegiad bod adnod 37 mewn rhai fersiynau. Dwedodd Philip, os wyt yn credu a holl galon, fe elli, a tebodd yntau, yr wyf yn credu, mae mab Duw yw Iesu Grist. Ac orchmynodd i'r cerbyd sefyll, ac eithant i lawr i'ch dau i'r dŵr. Philip a'r eunuch, ac fe'i bedyddiodd ef. Pa ddeithant i fyny o'r dŵr, cipiwyd Philip ymaith gan ysbryd yr arglwydd. Ni welodd yr eunuch mohono mwyach, ac aeth ymlaen ar ei ffordd yn llawen. Cafodd Philip ei hun yn asotus, ac aeth o gwmpas dan gyhoeddi'r newydd da yn yr holl ddinasoedd nes iddo ddod i Gesarea. A da ni'n diolch i Dduw am iair i ni y bore yma. Ar ddechrau yr wythfad benod o lyfr yr Actau, da ni'n cael hanes yr erlyd mawr fuodd ar y Cristnogion yn Jerusalem y diwrnod y cafodd Steffan i labuddio. Ac o ganlyniad i hynny, fe yrwyd pawb ond yr apostolion a'r wasgar drwy Jwdea a Samaria. Mi oedd hwn yn gyfnod enbyd, mi oedd Saul yn anrheithio'r eglwys, yn mynd i mewn i dŷ ar ôl tŷ, a llusgo allan wir a gwragedd a'i traddodi i garchar. Ac ymhlith yr heini oedd wedi mynd ar wasgar yr oedd Philip, rydyn ni wedi darllen peth o'i hanes o rwan. Mi aeth o i ddinas yn Samaria a dechreuodd gyhoeddi'r Meseia iddyn nhw. A mi fydd yna fendith fawr yn y ddinas honno. Y tyrfaoedd, meddwl llyfr yr Actau, yn dal yn unfryd ar eiria Philip, wrth glywed a gweld yr arwyddion yr oedd yn ei gwneud. A'r arwyddion hynny oedd bwrw allan ysbrydion aflan oedd wedi meddiannu pobl. Hefyd, mi gafodd rhai oedd wedi i parlysu, a rhai pobl oedd yn gloff mi gafodd yr heini i achau. A does dim rhyfedd i lyg sy'n adrodd y stori wrthon ni ddeud a bu llawenydd mawr yn y ddinas honno. Ac yn ddiweddarach, mi siaradodd angal hefo Philip a'i orchymyn o i gymryd taith tua'r de ar hyd y ffordd anial sy'n mynd o Jerusalem i Gasa. A dyna'r rhan gafodd i darllen. A da ni'n cofio fel y cafodd Philip gyfarwyddyd gan yr ysbryd glân i lynu wrth y cerbyd yma, yr oedd pennaeth trysorlus brenhines Ethiopia yn teithio ynddo fo. Ac mae Philip yn naturiol dydy yn ei fyddhau. Ac wrth ddod i ymyl y cerbyd, mae o'n clywed clywed yr Ethiopiad yn darllen rhan o broffwydoliaeth Eseia. A mae Philip yn gofyn iddo fo, wel, wyt ti'n dallt, wyt ti'n deall be wyt ti yn ei ddarllen? A mae'r Ethiopiad yn gofyn, wel, sut medrai de? Sut medrai ddallt heb i rywun i esbonio i mi?
A mae Philip yn cael gwahoddiad i mewn i'r cerbyd mwyn iddo fo fedru esbonio'r hanes i'r Ethiopia. Mae yna straeon a hanesion da does yn llyfr yr Acta. Dach chi'n meddwl am hyn yn mynd, sydd i fyny fa, ia, gyd i ddeud, gyd i esbonio hyn i mi. Ond na i nodi rhai pwyntiau sy'n codi rwan yn yr hanes yma. A'r peth cyntaf dwi eisiau ddeud ydy, be di cynnwys negas Philip, be mae Philip yn ei ddeud wrth yr eunuch yma o Ethiopia. Wel, medda'r gair wrthon ni, traethodd y newydd da am Iesu iddo. Dyna mae Philip yn ei ddeud wrth yr eunuch yma. Iesu Grist ydy cynnwys y negas. Iesu Grist ydy cynnwys y negas. Mae Philip, mae o'n dechrau drwy esbonio rwan, mae am Iesu Grist y mae'r proffwyd Eseia yn sôn, a hynny gan rifoedd cyn genir gwaredwr. Yr un math o esbonio da ni'n gael gan Iesu Grist pan mae o enghraifft yn siarad efo'r ddau ddisgybl ar y ffordd i Emmaus. Yr un peth mae Iesu Grist yn ei ddeud ac yn ei esbonio yn ei ymddangosiad i'r disgyblion ar ddiwedd Efengil Luc. Mae Iesu Grist yn dweud, mae'n rhaid i bob peth gael ei gyflawni sydd wedi sgwennu amdana i yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Fel hyn, mae'n ysgrifenedig fod y Meseia i ddiodda, fod y Meseia i atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod Edi Feirwch yn foddion maddeuant pechoda i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. O, dwi'n siŵr bod yr Ethioped yn gwrando ar y newyddion. Dyna'r negas, gafodd ei chyflwyno i'r Ethiopiad. Dyna'r negas gafodd ei chredu gyda fo. Ac o'i chredu, mae o'n gweithredu, mae o'n dechrau efo'r bedydd. Mae o'n gofyn am gael ei fedyddio a dyna ddigwyddodd. Ac yn ôl y stori, pan ddaethon nhw i fyny o'r dŵr, mi gipiwyd Philip ymaith gan ysbryd yr arglwydd, a welodd yr Ethiopiad mo ohono fo wedyn. O beth bynnag am hynny, mi ath yr Ethiopiad do ymlaen ar ei ffordd yn llawen, o'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi, daeth Iesu i'm calon i fyw. Oedd o'n mynd oedd dan ganu, mae'n debyg, wedi'r fath wedi clywed a chredu y fath newyddion. Yr ail beth dwi eisiau i nodi ydy cysondeb y neges. Cysondeb y neges yma. Dyma'r neges sy'n cael ei chyhoeddi yn gyson gan yr apostolion a'r credinwyr gydol llyfr yr Acta. Craidd y neges ydy Iesu Grist yn ei fywyd, yn ei farwolaeth ac yn ei atgyfodiad. Iesu Grist ydy gwaredwr y byd, ac yn Iesu Grist yma gobaith y ddynoliaeth, ynddo? Da ni'n cael yn cyflyru i gredu heddiw, dydan nad gan Iesu Grist mae gobaith y ddynoliaeth. Da ni'n cael yn cyflyru i gredu, yn rhywun eitha Donald Trump, mae gobaith y ddynoliaeth. Yn Iesu Grist, mae gobaith y ddynoliaeth. Mae yna stori am bwyllgor ymhlith y Methodistiaid Calfinaidd ers dalwm. A pwrpas y pwyllgor oedd trefnu cyfarfod teyrnged i John Cynddylan Jones. Sa chi'n gwybod am John Cynddylan Jones, y pregethwr, y gweinidog, a'r esboniwr, mae gynno fo gyfrola trwchus yn sôn am gysondeb y ffydd. Ond beth bynnag, pwrpas y pwyllgor, trefnu cyfarfod teyrnged i John Cynddylan Jones. Ac oedd ysgrifennydd y pwyllgor yn dweud wrth y gweddill, o, popeth yn iawn,
A dwi'n mynd cofio'r enw, dwi wedi darllen y stori, a dwi'n mynd cofio enw y dyn oedd yn cyfeirio ato fo. Popeth yn iawn, dwi wedi trefnu, mae hwn a hwn yn mynd i siarad am Cyndylan Jones yn y cyfarfod teyrnged medda'r ysgrifennu. Dwi wedi gofyn i hwn a hwn. Be ti'n gofyn i hwnna? Be ti'n gofyn i hwnna? O hwnna gamgymeriad o'r mwyaf. Fe dar hwnna siarad am neb na dim ond am Iesu Grist. Was ti fefo fo, anghofio fo, wneith o'n byd i siarad am John Cyndylan Jones. O rwan ta, gafodd o deyrnged arbennig iawn do, yn y condemniad yna. A dyna mae credinwyr llyfr yr acta yn eid, siarad am Iesu Grist ma'n nhw yn llyfr yr acta. Dydy bob pregas, dydy bob pregas, dydy pob anerchiad yn llyfr yr acta ddim yn union yn rhydd fas, nadi. Fatha yn araith Pedr, yr un di'r negas, yr un di'r negas o hyd bod na wahaniaeth yn y deud. Fatha araith Pedr ar y Pentecost, wybydded holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn feseia yr Iesu hwn, nid yn unig yr Iesu hwn a groesoeliasoch chwi, yr Iesu yma, da chi wedi gamdrin, wedi drin o fatha drwy gweithredwr, a da chi wedi groesoelio fo a wedi ladd o. Sy'n mynd rhyfedd bod y gynulleidfa wedi dwys bigon agos, a maen nhw'n gofyn, lle da ni'n mynd o fama, de? Be da ni'n neud? Be nawn ni gyfeillion, de? A cael atab Pedr, de? Mae'n obaith i chi o hyd yn oed i chi ar ôl y cwbl da chi wedi wneud, edifarhewch a bedyddier pob un ohonoch yn enw Iesu Grist maddeuant eich pechodau. Ac yn ei hamddiffyniad wedyn, ger bron y cyngor yn Jerusalem, wedi'r dyn clof hwnnw, da chi'n cofio'r hanesion yma, wedi'r dyn clof hwnnw gael ei achau wrth borth y deml. O, mae yna hw-ha fawr, does? O, a maen nhw'n dweud bod nhw wedi gwneud cyflawni'r wyrth yn enw Iesu Grist o Nazareth. Yn enw hwnnw, da ni di achau y dyn clof. Dwy ger bron yr awdurdoda. A mae Pedr ac Ioan yn gyndyn, maen nhw'n dal i ddeud, yn enw Iesu Grist o Nazareth, mae'r wyrth yma wedi ei chyflawni. A da ni eisiau deitha chi, medda Pedr, dos am iachawdwriaeth, dos am gwaredigaeth, yn neb arall. Dos a ddim enw arall. Dan y nef wedi rhoi i'r ddynol ryw, yma rhaid i ni gael yn hachub drwyddo. Dyma drefn Duw i waredu pobl, medda Paul a Silas, medda Pedr a Ioan. O'n i sôn ddoed o'n, wnaethon ni ganu emyn David Jones Treborth. O gynno fo emyn yn yr hen lyfra, oedd o'n y caniedydd, a dan y testyn gorffennwyd. Emyn dad o, sam rheswm na di o yn caneuon ffydd, ond yna fo, dydi o ddim. Mae Duw yn maddau a glanhau, medda David Jones Treborth. Oedd o frawd i John Jones Talsarn. Mae Duw yn madda a glanhau yn angair oen a laddwyd. A dyna waith efengil gref at seinio'r llef gorffennwyd. Mae'r gwaith yna wedi wneud. Sa'n byd ar ôl i chi, medda'r gair. Dim byd, ond credu ac ymddiried yn Iesu Grist. A beth am stori Paul a Silas yn y carchar, am hanner nos, y deiargryn mawr hwnnw, yn siglo seilia'r carchar, y drysau gyd yn cael ei hagor, rhwyma a chyffion pawb yn cael ei datod, ac yng nghanol hynna i gyd, mae ceidwad y carchar yn deffro, mae o'n gweld drysa'r carchar yn gorad, ac yn naturiol mae o'n meddwl, o mae pawb wedi ffoi, mae pawb wedi mynd, ac oherwydd hynny mae ar ben arna i.
a gan wybod be fyddai dyngad o am adael i garcharorio'n ddenig, mae o'n tynnu gleddyf ac yn bwriadu gwneud amdano ei hun. Mae Paul yn dweud, paid a gwneud dim niwad i ti dy hun. Da ni yma i gyd, mae pawb yma o hyd. A mae'r ceidwad y garchar dydy yn ei ddychryn ac yn ei fraw yn gofyn iddyn nhw, foneddigion, beth sy'n rhaid i mi i wneud i gael fy achub. Beth sy'n rhaid i mi wneud? Cred yn yr arglwydd Iesu Grist ac fe geid achub ti a deulu. Angen ti'n wneud dim byd. Angen ti'n wneud dim byd. Mond credu. Ac yn fama, bydd ddylwn ni ddeud, os ydy ceidwad y carchar yn credu yn Iesu Grist, ddyla ni ddim meddwl i fod o a'i deulu yn cael ei hachub. Mae pawb i gredu drosto ei hun. Deud mae Paul a Silas fod yr addewid yna i bawb. Os wyt ti'n credu yn Iesu Grist, fe gei di dy achub. Os ydy dy deulu di wedyn yn credu yn Iesu Grist, mae'r addewid honno iddyn nhwtha hefyd. Mae pawb i gredu yn Iesu Grist drosto ei hun. A'r trydydd pwynt, a fyddai'n gorffan ar ôl hwn, y trydydd pwynt dwi am ei wneud ydy gyn pwy mae'r cyfrifoldeb am rannu y negas. Pwy sy'n gyfrifol am rannu y negas yr Efengil. Gwaith pwdio yn llyfr yr actau, gwaith pwdio heddiw. Ar y dechrau, o'n i'n sôn am y credinwyr, oherwydd yr erlyd mawr fuodd arnyn nhw yn cael ei gosgaru i bob man. Gwasgarwyd pawb ond yr apostolion. A be mae'r gair y ddeud am y bobl a tharwasgar? Teithiasant gan bregethu'r gair. Teithiasant. Maen nhw'n cael eu camdrin, maen nhw'n cael eu herlyd, a maen nhw'n mynd, a maen nhw'n dal i bregethu'r gair. Maen nhw'n mynd ac yn deud wrth bobl. Roedd y credinwyr, medda Beibl.net, roedd y credinwyr oedd wedi gwasgaru yn deud wrth bobl beth oedd y newyddion da, ble bynnag yr oedden nhw yn mynd. A mae'n amlwg o'r wrth yr hanes fod deud y stori yn waith i bawb sy'n credu. Ddaru'r bobl yma, ddaru'r credinwyr yn llyfr yr acta, dim gwaith ni ydy sôn am yr Efengil, dim gwaith ni ydy sôn am Iesu Grist. Gwaith yr apostolion ydy hwnna. Ynde? Nathon nhw'n deud hynny. O pawb yn deud y stori. Ac yn cylchoedd eglwysig ni, sawl gwaith y clwson ni ddeud, gwaith y gweinidog, gwaith y pregethwr, a bosib weithiau, y diacon ydy deud y stori. Na. Yn gwaith ni, bawb ohono ni, ydy adrodd y stori yma. Wrth sgwennu at yr Hufeiniaid, mae Paul yn dyfynnu geiriau Joel, oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythur, bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub pwy bynnag yw. Ddim ots bwda chi, da chi'n galw ar enw'r arglwydd, da chi'n cael eich achub. Ond sut mae pobl i alw ar rywun nad ydynt wedi credu ynddo? Sut yma ti gredu yn rhywun nad ydynt wedi i glywed? Sut yma ti glywed bod rhywun yn pregethu? Dyna'r cwestiwn. A mae'r gair pregethu yn gwneud i ni feddwl dydy am rhywun yn sefyll mewn pulpud ac yn cyhoeddi gwirioneddau Duw, ac felly y mae hi yn eitha rheolaidd yn capeli ac yn heglwysi ni. Ond mi fed ar pregethu, mi fed ar cyhoeddi, mi fed ar deud am Dduw ddigwydd mewn llefydd eraill yn ogystal. Da ni'n meddwl am y stori yma, cyhoeddi'r gwirionadd am Iesu Grist nath Philip a gwneud hyn wrth ista yn yr un cerbyd a'r Ethiopiad oedd yn gwrando arno fo. A mi fedrwn ni ddeud y stori.
Fe fedrwn ni ddweud y stori mewn llawer dull a llawer modd. Mi all hynny fod mewn atab i gwestiwn gall. Fe dar hynny fod mewn sgwrs. Hynny di, mi allach chi gael cwestiwn neith pobl ofyn pethau digon cichiog wrthach chi gynan. Pan bod chdi'n dal i fynd i capel. Pan bod chi'n gwneud peth mor hyrt a hynna. Ond os di pobl yn gofyn cwestiwn cichiog fel yna, fedrwch chi atab, Mae yna reswm pam bod ni'n mynd i capel. Mae yna reswm am y gobaith sydd yna ni. A beth y Mymraeg honno de, ddiarth, ddi-Gymraeg, yn sefyll y tu allan i gapal ac yn gofyn o beth sy'n digwydd y fama. A'r dyn oedd yn digwydd siarad efo i'n dweud, wel, capel ar annibynwyr, Cymraeg ydy hwn. O, da chi'n cyfarfod? Wel, yndan. Yna addoliad cyhoeddus bob dydd Sul yn fama. Da ni'n addoli'r arglwydd efo'n gilydd yn fama. A dyma hi yn dweud, wel, swn ni o licio dod yna. A dyma'r dyn yn dweud, wel, mae'r gwasanaethau yn Gymraeg, ond mae croeso i chi ddod yna. Rwy fath yn union. Mae yna groeso i chi. O, diolch moch am yr iaith. Mae'r plant yn dysgu pobl o Nigeria. Mae'r plant yn dysgu Cymraeg. A mi ddown ni yna. Ar Sul Canlynodd, oedd y ddynas yno. Y hi a'i theulu a mae yna o hyd sach ar ei chefn a babi yn y sach. A felly mae mewn sgwrs, mae'r pethau yma yn digwydd. O dyfrig y sôn ddoed oedd, yn capeli a'n eglwysi, dyda ni ddim heb yn problema a'n hanawstera nag da. Da ni ddim heb yn problema a'n hanawstera. Un broblem ydy cael pregethwr i gynnal oedfa di. A mae yna un duedd sydd yn brydar braidd does, oni cheir gwasanaeth pregethwr, ni chynhelir oedfa di. Mae honna'n duedd dydi. A rwan, dwi'n mysio neb fynd adra a dweud, oi, oedd o'n llym iawn am bobl o ddim yn cynnal oedfa. Dwi'n yn ddeud o mewn beirniadaeth o gwbl. Dwi'n ddeud o am i fod o yn beth prydar i mi. Ac os nad oes oedfa yn capel ni, wel, mi fedrwn ni aros adra, Fedrwn ni aros adra. Diolch moch bod yna gapel, rhoi 2 filltir i lawr y lôn a phregethwr, efo diolch moch am hynny. Does am byd yn capel ni. Dwi'n mon nodi ffaith ydw i. A mae yna gynnal oedfeuon does, unwaith y mis a balli. Mae yna doras o lyfrau, gynnal oedfeuon am rei blynyddoedd, efo'r torath llyfrau sydd y fanna. Fedrwn ni ddod at yn gilydd i ddarllen, sa chi'n darllen stori, sa ni'n mynd i oedfa, lle mae'r pregethwr, wrach bod yna pregethwr, bethau i fod Llywelyn, methu tanio i gar, o da chi medru, o lia, fedrwch chi ddarllen stori, fatha stori dwi wedi ddarllen ar ddechrau y myfyrdod yma. Fedrwn ni adrodd y stori ac atgoffa'n hunan o'r stori. Ac o fod ychydig fwy mentrus, fedrwn ni wrando a gwylio pregath ar sgrin y medrwn. Gai ddweud stori Ysgol Sul, o mam yn mynd i Ysgol Sul a dosbarth merchaid estalwm a Wil Llangybi oedd yr athro. A wedyn, oedd o'n deud stori, a byddai'n meddwl am y stori bob hyn a hyn. Am y ffarmwr yma, y ffarmwr, yn y byd y cyffyla yn gweithio ar y ffarm. Meddwl sef o'n dysgu'r ceffyl i fyw heb fwyd, bwyd y ceffyl yn costio yn arw. A dyma ddechrau, reit, bore dydd Llun, oedd y ceffyl, i'm yn cael
dim bwyd. O pethau mynd y dda, o pethau mynd y dda, oedd ceffyl yn dal i weithio, ceffyl yn dal i weithio. A fel oedd o'n dysgu, dath y ceffyl farw. Be di'r wers y fanna, be di'r ceffyl i'n byw heb fwyd nawr. O'n i sôn ddoe yn eich syrffedu chi eto. Dwi'n mynd i sôn eto am ragymadrodd Llyfr Gwasanaeth yr Annibynwyr 1962. Pos i chi wan, be di'r frawddeg gyntaf yn yr ragymadrodd? Sori. Ti'n yn bell. Gei di hanner o siandi am hynna. Ia, fel gwobr. Gwaith yr eglwys yw addoli Duw. Gwaith yr eglwys yw addoli Duw. Ac os nad yw'r eglwys yn addoli yn gyson, mae yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd oes. Fatha'r ceffyl oedd yn byw a fwyd. O rwan, dwi'n tynnu tua'r terfyn rwan. Mae Cymdeithas y Beibl wedi cynnal arolwg sy'n deud y bydda 34% rwan o bobl ifanc rhwng 19 a 24 oed yn mynd i oedfa tasa nhw'n cael gwahoddiad. Ynde? Meddylwch yna. Tasa nhw'n mynd i oedfa. Tasa rhywun yn gofyn, ti'n mod i capel ni, dy Sul. Ac yn yr un arolwg, fe nodir mae'r llefydd y bydda pobl y fwy atebygol o fynd iddyn nhw, ydy'r llefydd hynny lle ceir rhyw ymdeimlad o berthyn. Hynny di, dim rhyw glic yma'n hyn, rhyw glic yma'n gwneud. Pawb fo'i gilydd, pawb o gytun, a bobl ar ei lle canolog i Dduw a Iesu Grist. A lle mae'r bobl yn byw yr hyn maen nhw yn ei gredu. A mi ddyla hynny fod yn galondid i ni, a roi'r hyder i ni, wadd rhywun i ymuno hefo ni yn yn hoedfuon, i addoli ac i glwad y stori ryfeddol, y stori ryfeddol yma sydd gyda ni i'w hadrodd. Os nad da ni'n dweud y stori, pwy arall? Pwy arall sy'n mynd i ddeud wrth bobl am yr un ddaru yr apostol Paul i ddisgrifio fel pen y corff, sef yr eglwys, sef Iesu Grist ei hun, fo ydy'r dechrau, y cyntaf anedig, o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd, gwelodd Duw yn dda, i'w holl gyflawnder breswylio ynddo ef, a thrwyddo ef, ar ôl gwneud heddwch trwy waed ar y groes, i gymodi pob peth ag ef ei hun, y pethau sydd ar y ddaear a'r pethau sydd yn y nefoedd. Ac yn sicr ddigon, mae hynna y newyddion y mae pawb ym mhob man wir angen i glwad yn y dyddiau sydd ohoni. Diolch i chi am wrando. Nawr ni ganu be oedd yr emyn wele cawsom y Meseia. Dwi wedi dwrdio caneuon ffydd am beidio cynnwys emyn David Jones Treborth. Ond pob clod i caneuon ffydd. Ond nhw wedi rhoi yr emyn yma yn ei gyfanrwydd, wedi rhoi yr ail bennill, doedd o ddim yn y caniedydd na'r llyfr MC, ond oedd o yn llyfr y bedyddwyr, yn sôn am hwn yw'r oen ar ben. Nawr ni ganu yr emyn ar ei hyd. Diolch yn fawr iawn. Amen.
Ga i ddiolch ar eich rhan chi